Bak baca bismillah, ya. Nah, nyang peugah bak pintoe WC, nah, nyang peugah jeuet watèe trok dalam lamari lagèe bak kloset. Nyang kiban cara istimbat, pendapat. Han istimbat. Meunoe. Teumpat nyang geuseudiakan tuh-tuh ék, nyan muadda, geupeunan khalak. Geupeunan khalak. Nyan meunyoe teumpat geuseudiakan untuk tuh ék khusus, geupeunan khalak. Nyoe watèe ka tatamong keunan ka khalak aju kan. Jadi, payah isinoe bak pintoe jeuet tabaca. Doa-doa inoe bak pintoe tabaca. Tapi meunyoe geupeursiapkan untuk kamar mandi nyang khalak jih ateueh kloset, ateueh kloset. Nyoe kamar mandi kheun. Berarti kamar nyan kon geuseudiakan untuk tuh ék mantong. Nyan saban lagèe rumoh. Lagèe WC Rasulullah. WC Rasulullah keu lam rumoh. Peuduek di WC saboh. Hana geupeugöt peue? Hana geupeugöt pageue lé. Hana geupeugöt man, watèe neuduek neupeugöt satrah mantong. Nyang ka laén. Jadi kan inan bak rumoh, bak sagoe rumoh nyan, peugöt WC nyan. Nyan rumoh kon watèe tatamong lam bintéh nyan ka tamong lam WC je, lam rumoh tamong nyan. WC bak teumpat taduek idéh. Idéh, idéh. Lagèe WC inoe ka lagèe nyan cit. WC kama-kama rumoh mewah nyan kan hana yak peugöt lé kamar. Lam kamar inoe teumpat éh, inan teumpat tuh ék, tutôp laju, buka tutôp, tuh ék. Tutôp laju lam ka bèrèh. Di sampéng nyan hana lé peugöt kamar nyan. Jadi nyang keujeuet keu kamar mandi jeuet turi seumayang. Kamar mandi jeuet turi seumayang dan jeuet baca doa watèe tamanoe, dumpeue jih inan. Nyan gohlom kheun WC, pat WC. Bak peuet sagoe nyang iduek tuh ék, ka sagai taék di peuet sagoe nyan nyang jeuet. Ha, maka lam kamar mandi han jeuet turi seumayang, taék ladôm kan, ka taék keunan ilèe mak mangat, bismillahirrahmanirrahim, nyan ka. Ka ikheun turi seumayang bak WC. Bak nyan nyang geupeursiapkan WC, nyang peuet sagoe nyan nyang ka geupeursiapkan WC. Walaupun kon cit teumpat itu ék padé. Jadi nyang tamong lam kamar mandi tanyoe, meunyoe isinoe kulah, isinoe kloset, nyang isinoe taturi seumayang, isinoe tabaca doa mantong nyan hana peue-peue. Mantong kheun lam ruangan kamar mandi. Tapi bak ék keunoe jak turi seumayang lam kulah, teupeungat manyang ka. Nyan ka han jeuet baca doa ateueh WC ka. Na jinakal ibarat, Pak, jinah ada di Jawa, lôn baca meunyoe lam hammam, kamar mandi lam WC, ka doa-doa payah baca lam até. Na ibarat. Lam hammam bak kamar manoe na WC. Nyan hana teutupat, hana teutupat. Pat na lam jeunah. Pat. Mungkin ka kira nyan ada, sabab ka kira khalak aju mantong nyan. Tapi nyan hana nas lom. Nyang nas nyang geuyue baca adalah nyang han jeuet tabaca fil khala, keu bak teumpat nyang sediakan untuk tuh ék, sifat teumpat nyan. Meunyoe kamar luwa, tapi sediakan peuék saboh kotak inan. Nyan penting ban saboh kamar nyang geusediakan untuk tuh ék. Hammam hana meukrôh dan hana hareuem keubah lé ureueng tamong hammam. Dan lam hammam na teumpat tuh ék kan, na teumpat tuh ék kan. Kecuali hammam di Arab. Hammam di Arab hana teumpat meunoe. Na teumpat meunoe tu. Boh jinoe meunoe, nyang peujeuet cit. Jinoe di Arab kon saboh kama tu, kon na padit-padit boh nyan peue kheun. Oh, kloset gantung, ha. Nyan bak tatamong phon deh, han jeuet tabaca bismillah lé. Tatuh ié han jeuet tabaca bismillah. Tatamong jih ka tamong lam persiapan nyan, ka tamong lam kama luwah lé di. Gohlom tuh pada binoe luwah kama. Itu, oh, nyan na petak-petak lom. Nyan, nyang kheun tamong lam kama, tamong lam kama petak nyan, nyan nyang muazah. Nyan luwa kan. Kan dalam arti pintoe luwa, pintoe rayeuk jih lé. Kan dalam pintoe rayeuk meusti tatamong. Tatamong lam kama nyoe. Nyan gohlom. Di sinoe peugah tu petak-petak. Ada bak meuseujid lagèe nyan teuh. Bak meuseujid geutanyoe. Meuseujid geutanyoe ban dibuka kamar wudhu, kamar manoe tepat nyan. Teumpat uduk, teumpat manoe saban, teumpat uduk, teumpat toh iék saban, sapat kan. Teumpat uduk bak kulah ataupun kran. Teumpat jih kran cit. Tetapi kran jih na peugöt batah kan. Nyan ka saboh kama mandum nyan. Nyan kan kama mu'addah lil khala, ya. Uduk lam kama nyang kama teuh, neupeugah lôn kama watèe tatamong bak pintoe phôn jih. Ha, meusti lagèe nyan, nyan pintoe, mata tamong keunoe, nyoe kulah, nyoe teumpat seubayang. Sideh kayu petak-petak untuk toh iék. Nyan kama nyoe kan kama mu'addah, nyang teutak jih nyang mu'addah. Meunan cit kama kali peugöt saboh inoe. Nyan sinoe teumpat toh iék. Bahkan nyan sinoe meunyoe lam hotel na peugöt kaca lom. Bèk ipeu ié luwa teumpat manoe. Jadi kon tamong sideh, kon tamong bak pintoe jih, jih meudoa, tatanyoe ék keunan bak teumpat toh iék nyan. Beubasa taniet latée. Watèe manoe pih basa taniet latée, padahai kama nyan ka lhèe fungsi. Manoe inan, toh iék inan, toh ék inan. Tui seubayang pih inan. Kan nyoe ka jeuet manoe, wah jeuet tui seubayang mah. Jadi, beuthat geupeugah nas. Ha, teugantung bak teumpat. Jadi, meunyoe hammam mu'addah lil toh ék mantong, nyan hammam lagèe hammam di Arab, miseue nyang watèe ka buka pintoe, inan hana teumpat manoe. Cit khusus teumpat toh iék mantong, ataupun kloset mantong untuk toh iék, ataupun ka na pintoe untuk toh ék. Biasa meunyoe toh ék, buka pintoe kan. Meunyoe hana toh ék, nyan mantong jih saboh, hana pintoe lé i likot. Kamoe leubeh cocok lagèe ayah. Kiban? Leubeh cocok lagèe pendapat ayah daripada dari Jawa. Kan nyan ka takalon dalil lé. Kiban? Nyan peue ilat na tengok, bu, ada buet gede lom. Teumpat nyang peue kheun, nyang hina. Ha. Maka hana geubi nama, geubi baca nama Allah. Harta nyang mulia, jeuet sesuai bak teumpat nyang hina, nyang reugét. Kon karena na ék. Kon cit na ék. Teumpat aju. Ha, meunyoe kira jih WC jinoe ka lagèe pingan bu, pane na ék. Gleh, gleh, gleh pingan bu, tapi jeuet bu, ha, ék cit kan? Isi kloset luwa tabloe kiban lagak, ya. Ni bloe dan pajeuet bu tu, kan? Ék di situ tanah tu, ék lom. Tapi ayah, meunyoe lakèe WC dayah ladôm, boleh dalam mandi. Ha. Ya, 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 salah. Kamar mandi tu tadi. Ha, kamar mandi, ya. Jadi, meurok muadah, meurok muadah nyang peujaga. Jadi, biasa na ada, adi. Dalam arti, meunyoe WC nyang hana teumpat manoe, kan, cit hana kran-kran nyang teupeu hana. Cit kot toleh peuduek drom saboh, WC ju. Ha, WC duek drom saboh. Tapi meunyoe kai peugöt kulah, ha, kai peugöt kulah ka rayeuk, ya, ka jeuet keu tatui seubayang kulah nyan, dan ka na teumpat manoe. Meunyoe bak kamar mandi di rumoh, biasa kamar mandi. Meunyoe bak rumoh, biasa kamar mandi. Cuma bak dayah biasa bak tuwék ju. Kamar mandi ka ho laén, geupeukleh kamar mandi ngon bak tuwék. Memang sebagai tempat teubiet kotoran maupun tempat WC. Jeuet lé geutanyoe teuntông udeb, dikala nyan memang ka beuhadas. Ya. Cuma bila mana tempat hadas tersebut ata dihina. Contoh jih, akai teupok dari home. Operasi. Oh, peue kheun jinoe, ék nyang geuteubiet rot kon meuadan. Nyan keuh na keunoe huköm mantong. Patéh nyan meunyoe peungganti jih ka saban huköm. Nyang meuruntoh ka uduk sang na keunoe keuh, jeulaih. Nyang meuruntoh ka uduk kira toh ék. Nyang hana meuruntoh ka uduk hana kira toh ék. Watèe teubiet keunaran hana meuruntoh ka uduk. Nyan padit-padit boh treuk. Meunyoe tabuka dudoe, hana meuruntoh ka uduk. Nyang penting untuk peue jih mantong, untuk peumudarat, untuk peue jih mudarat buka dudoe. Nyang meukeupeusuet lôn peugah bunoe kon hanjeuet meuwudhu bak teumpat tu'ék. Hanjeuet baca doa. Tanyoe biasa tameuwudhu, ka tabaca doa kan. Meunyoe meuwudhu sah wudhu. Wudhu hana peue-peue, sah cit wudhu. Cuma bèk takheun bismillah lagèe Teungku Mahfud peugah lam até takheun. Takheun bismillah lam até, na Teungku lam até, meunyoe até nyan taduek. Meunyoe tabaca hajat bak padang luwah, Abu? Kiban? Tabaca hajat bak padang luwah. Hana khalak padang luwah, hana khalak. Bang, hana lam padang luwah aju, hanjeuet tabaca bismillah, hana bak. Nyan hana teumpat berarti ya. Hana tatamong lam teumpat. Jadi kan iyup likot bak sirih-sirih nyan peue kira khalak kon, khalak tanyoe peugah nyan. Dalam arti likot bak sirih nyan jibaca doa je mantong. Teutab minah geutanyoe jibaca doa mantong. Sit tajak ukheun tatoh ék nyan, hai baroesa na toh ék nyan, hana peue tatoh ék, tatoh ék nyan kon khalak. Kan teumpat disediakan toh ék nyoe nyang geubi bismillah. Bak khalak teuh bak lah nyang sedia kan, nyang disiap persediakan untuk toh ék. Jadi miseue yub bak u, yub bak sirih lam padang khalak, na ijak ureueng toh ék, peue jeuet takheun bismillah jeuet. Sabab nyan hana disediakan walaupun na ureueng toh ék. Lagèe ureueng toh ék rumoh sakét ateueh WC ateueh peue, ateueh TKI nyan lagèe peugah bunoe. Karena pakai big board peue. Boh. Ha, nyang keu teumpat toh ék nyan. Jadi ranjang nyan hanjeuet keu teumpat toh. Kan geusediakan patôt ié, itu ié watèe meularat ateueh ranjang nyan, tapi na geutheun bak nyan. Jadi ateueh ranjang nyan hana huköm, hana jeuet keu huköm. Nyan mungkin akan jeulaih that keudéh. Watèe geupeugah bak huköm-huköm jih. Nyang meuga jeuet teukalon nyan nan. Inoe kan gohlom geupeugah kan makruh hanjeuet keu bismillah. Nyoe kan huköm masalah laén, masalah baca doa bak khalak. Nyoe nyang sinoe teuntu seumayang. Jeuet tapeudalom lom, teukalon keudéh jeuet seutôt lom beupaih. Akibat nyang seubeunarnya wasiet Aceh sinoe. Gohlom lôn rumpok nyan. Dalil ureueng nyan peureulèe takalon kan? Dalil ureueng nyan kadang-kadang memang hana meuntang treuk. Sabab dalil ureueng nyan kadang pat. Hammam nyang na teumpat toh ék di dalam. Nyoe watèe tabaca bismillah, payah lam até. Nyoe payah takalon teumpat pakriban, teumpat nyang disediakan untuk toh ék cit, maka hammam, hammam jinoe ka geupakèk keu kamar mandi. Ah, keu kamar mandi, keu teumpat toh ék. Watèe tatanyong, "Ainal hammam?" Bak ureueng Arab, nyan itunyok, nyan laju. Meuboh keunan. Berarti nyang kheun hammam nyang ka tanyan ju lam golongan nyan, lam bangunan rayeuk nyan laju. Nyang di dalam jih na teumpat seumayang, na teumpat meunoe, na teumpat wudhu. Na bagi-bagi. Nyan hammam jih keu mandum. Nyan berarti meunyoe nyan hammam, ka keuh watèe tatamong lam Arab, payah luwa. Ya, tak beri nyan, tak keu bismillah kan. Ha. Mungkin kaji, oh. Gimana? Bak wis? Bak wisma. Ha. Ha, persediaan. Ha, neupeu ya, ya. Bak hotel. Ha, hotel kamar mandi, neupeu sinan. Nyang berarti ka memang sika kamar mandi, bak rumoh tanyoe lah, ke rumoh masing-masing. Sabab hammam, dikheun nyang ban saboh bangunan nyan ka hammam dikheun lé awaknyan. Bahkan meunyoe di pu bak taniet ihram nyan. Alhamdulillah di Madinah taniet ihram Birul Ali ya. Nyang Birul Ali nyan, iji, kolom-kolom nyan na nyang kamar mandi mantong, na nyang kamar mandi mantong ya. Saboh gohlom pada buka ka dapat duek na. Nyang le nyan. Nyan WC mantong. Hana kamar mandi. Ya, nyan nyang ka nyan sama jeuet tatamong lam WC hanjeuet. Ha, hanjeuet tabaca lé. Nyan tatamong kamar mandi jeuet, walaupun lam golongan nyan ka inan meusapat mandum. Boh na lé kitab. Apa na? Kalau na laén apa? Jadi rupanya na ureueng laén lagèe lôn sidroe teuk, ha? Na ureueng laén lagèe lôn sidroe teuk, meunoe. Ha, untuk silap je, ba je silap jan, ha? Jadi dua boh lagèe nyan, ya. Ya, nyang keuji hanjeuet sôk-sôk silop gob. Lam WC tamong silop droe tuwoe. Alah tu. Ka. Ha, nyang keempat lé kan.